Tõelised võitjad on need, kes nihutavad takistuste kaugemaid piire. Tere taas, head kuulajad, alustab Paraspordi podcasti Tõelised võitjad neljas osa. Podcast valmib Õhtulehe ja Eesti Paralümpiakomitee meeldivas koostöös. Tänases saates teeme pikemalt juttu kevadisest koolivaheaja liikumisväljakutsest, mille on ellu kutsunud üheskoos Spordiklubi Nord ja Eesti Paralümpiakomitee. Koos minuga on stuudios Kaia Kollo, Eesti Paralümpiakomitee liikumisharrastuse juht. Tere tulemast! Tere tulemast! Minu nimeks Indrek Peterso, olen Eesti Paralümpiakomitee pressiesindaja ja Zoomi vahendusel on meiega liitunud Spordiklubi Nord turunduse ja kommunikatsiooni juht Markus Kamps. Tere tulemast, Markus! Tere, Indrek ja Kaia! Jaa, väga tore! Tänasest 24. aprillist uus liikumisväljakutse algab, kõik on loomulikult oodatud selle väljakutsega liituma, omalt poolt läbima tervisekilomeetreid, osalema väga atraktiivses loosimises ja loomulikult ka toetama meie parasportlasi. Aga teeme otsa lahti. Markus, ole kena, tutvusta natukene Spordiklubi Nord lähemalt. Tegemist on Eesti ühe suurima ja kindlasti ka tuntuma spordiklubiga, aga võibolla kõik meie kuulajad ei ole teie laialdaste tegevusnega päris täpselt kursis. Jaa. Selles mõttes on tõesti, Indrek, sul õigus, et Spordiklubi Nord on tänaseks hetkeks üle 1400 liikmega spordiklubi, mis oma põhi asukohaga asub endises Tiitsoku korvpallikoolis ja tugevad juured on korvpallis meil, aga pakume lastele, noortele ja viimastel aastatel on meiega ka liitunud täiskasvanurühmad trenne korvpallist ujumiskursusteni ja oleme väga aktiivselt seotud ka lasta ja erinevate treeningvõimalustega, et meie eesmärk ongi see, et võimalikult me nimetame siis ise, et beebidest kuni täitsa täiskasvanud nii kaua kui saab liikuda, et oleks inimesed aktiivsed ja püsik liikumises, ütleme nii, et beebide kursusest 4 kuust alates kuni kepi kõnnini, et meie see ploa on suhteliselt lai ja oleme siin Kristiine, Nõmme ja Mustame piirkonnas väga kanda kinnitanud, et selline on meie lühike ajalugu, aga liikmed on palju ja püüame omalt poolt anda kõik liikuma saada. Mis on spordialad, millega Spordiklubis Nord igapäevaselt tegeletakse? Millised oli vist küsimuseks? Jah. Et meil on, nii nagu just ütlesin, et meie tugevad juured on korvpallis, aga täiesti seal samas kõrval on ka väga suure liikumiskonnaga ujumine. Lisaks ujumisele on meil judo ja siis on erinevad noortele, nii nagu nimetasin just, et treeningud lastaedades ja täiskasvanutel. Meil on 8 erinevat spordiala, millega ütleme siin oleme paar aastat tagasi alustanud ja mis kõige rohkem on ikkagi populaarsust ja mida me räägime, et oskus läbi elu on siis ujumiskursused, mille üle meil on väga hea meel, et parandada inimeste ujumisoskust ja viimastel aastatel oleme ka liikunud nii täiskasvanute kui noorte puhul võrkpalli. Et need on praegu meil suunad, et siin jagub tegevust küll ja talvel siin samas Mustame ja Nõmme piiri peal, kus meil maja on terviserada, kus meil on avatud ka suusabaas. Väga hea. Markus, kuidas sündis idee ellu kutsuda kevadise koolivaha ja liikumisväljakutse? Liikumisväljakutse tähistab ka seal aastal oma 4. siis nimetame sünnipäeva. Algas pihta kõik COVID-i ajast, kui inimestel olid treeningud suletud ja meie mõte lähtuski meie põhimõttest, et oleks inimesed liikumises ja püsiks kauem terved. Ja COVID-i ajal sai see ellu kutsutud, alustasime paari spordiklubiga. Ja oleme nüüd aastate jooksul kasvanud, et tänasel hetkel on meiega koos juba 11 Eesti suuremat spordiklubi, kes on kaasas. Kaia, kuidas sai alguse Eesti Paralümpiakomitee ja Spordiklubi Nord koostöö? Oleme nüüd teist aastat korraldamas ühiselt seda kevadist koolivahe ja liikumisväljakutset ja peab ütlema, et väga-väga kenasti läks meil eelmisel aastal. Tegelikult ma alustan täiesti algusest, et kus sai üldse kokkupuude Spordiklubi Nordi ja Eesti Paralümpiakomitee vahel, oli hästi tore
juhuslik kohtumine spordiklubi Nordi ees, kui spordiklubi tegevjuht Tarmo Oras kohtus minuga seal ja hakkasime juttu rääkima ja spordiinimestele kohaselt viis ikkagi jutt sinna hobide valdkonda ja töövaldkonda üheskoos. Teda huvitas paraspordi valdkond, mind huvitas Nordi tegemine ja siis me hakkasimegi mõtlema, et mida ja kuidas me saaksime üheskoos ette võtta. Nord kutsus meid oma siis perepäevadele tutvustama parasporti ja siis juba mõtlesime edasi, et milliseid ettevõtmisi me saaksime veel teha ning siis jõudsime selleni juba, et Markus ja Tarmo siis tegid ettepaneku, et aga meil on selline kihvt väljakutse, kas me saaksime kuidagi ühendada oma jõud, et paneme kõik inimesed liikuma ja üheskoos selle abiga siis juhime tähelepanu nendele tublidele parasportlastele, nendele tublidele puudega inimestele, kelle unistus on liikumine ja kes tahaksid võib-olla rohkem sellest saada. Ning siis see väljakutse juurde jõudmine sündiski. Kaja ja Markus, kuidas teie hinnangul meil eelmisel hooajal läks? Mina arvan, et esimene koostööaasta sai väga laheda stardi. Kutsusime siis välja või hüütsime välja, et algab kevadine koolivaheaja liikumisväljakutse ja selle raames ootame kandideerima kõiki puudega inimesi, kes tahaksid rohkem sporti teha, kellel oleks võib-olla seda tuge või natukene toetust vaja ja meile laekus päris mitmeid kandidaate, kes siis võiksid selles väljakutses osaleda ja valisime välja 6 ja mina arvan, et me suutsime selle väljakutse raames nendele meie siis stipendiaatidele päris märkimisväärse toe koguda. Ja ei, ma saan nagu Kaia ainult nõustuda ja ma nii palju täiendaks veel Kaia juttu, et kui Kaia rääkis, kuidas Nord ja Paralümpiakomitee said kokku treppi peal, siis tegelikult enne perepäevi oli meil veel, me uurisime laste liikumisaktiivsust aktiivselt Tallinna koolides ja teine samm, mis veel eraldi oli, oli see, et Paralümpiakomitee oli osaline meil linnalaagrites, kus me tutvustasime siis oma linnalaagri lastele parasporti ja seda moodi süvendasime niigi koostööd ja ütleme eelmisel aastal stipendiaatide laiendamine ja kaasamine oli lihtsalt tort kirsile, et läksime veel naiemaks ja suuremaks ja kindlasti ma arvan, et me omalt poolt andsime kaasa ja suutsime rohkem pilti panna parasportlasi ja samamoodi see on ju eesmärk ka see, miks me sellel aastal sellega uuesti jätkame, et kindlasti ma arvan, klubi poolt vaadates igati rahul. Räägime natukene lahti, kuidas liikumisväljakutse toimib. Siin peame eristama 2 poolt. Üks on see, et kõiki inimesi kutsutakse üles liikuma, laadima alla YouMove app, selle kaudu siis ka kõik läbitud kilomeetrid registreeritakse, tekib omavaheline pingerida ja nii edasi. Aga selle kõrvalt pöörame tähelepanu just noorte alustavate parasportlaste või siis paraspordi võistkondade toetamisele ja kõikidel, kes läbivad kilomeetreid või siis lihtsalt niisama soovivad õla alla panna, on ka võimalus omalt poolt heategu teha ja anda hoogu juurde alustavatele noortele parasportlastele. Jaa, Indrek, sul on täitsa õigus, et selles mõttes on täitsa õigus, et Eesti Paralümpiakomitee on avanud selle jaoks eraldi annetuste ja stipendiaatide tutvustamise alamlehe. Liikumise väljakutse algab sellel aastal 24. aprillil, mis on kooli vaheaeg ja täpselt samast hetkest alates on ka võimalik Eesti Paralümpiakomitee kodulehel tutvuda selle aasta stipendiaatidega ja näha, mida nad varem teinud on ja mille jaoks nad soovivad kasutada selle aasta toetussummat.
Eelmisel hooajal oli meil 6 stipendiaati, ma loen nad siin kohal ka kõik ette. Meil oli 4 para kergejõustiklast, Anthony Pashun, Oskar Kobin, Peeter Prifk ja Remi Märtson, samamoodi ratastooli tennisemängija Liis Simmul ja pararattur Andre Nõmme. Ja ühte kokku kogusid 6 tublit parasportlast 3820 eurot kampaania käigus. Ja ilmselt olete nõus, et tegemist on täiesti arvestatava summaga, arvestades meie reaalseid olusid ja nende inimeste enda igapäevasid võimalusi. Täiesti nõus, et meie rõhutasime ka oma kanalites seda korduvalt, et kõigile liikujatele on antud väljakutse raames YouMovie appi allalaadimine kasutamine tasuta, aga ole hea ja tee väike panus, et panus ka 1 eurost alates kõrgemaks loeb, et siin ei olnud mingit piiri. Igati nõus sinuga. Ja mina veel lisan omalt poolt, et tegelikult on hästi tore, et seda toetust, mida siis iga inimene võib vabalt teha, saab just see stipendiaat kasutada nende siis kulude katmiseks, mis on võibolla, jääb tal isiklikult rahast natukene puudu, mida näiteks paralümpiakomitee ei saa katta või meil ei ole veel alust katta, et see on just selliste alustavate ja noorte parasportlaste selliseks mõnusaks hüppelauaks ja toeks, et äärmiselt hea meel on, et Spordiklubi Nord on leidnud selle ägeda niši ja selle paraspordi toetamise ja esile tõstmise, et see on suureks eeskujuks, mina arvan, kõikidele Eesti spordiklubidele. Eelmisel aastal ütles Eesti Paralümpiakomitee president Monika Haukanõmm, et kui me saime rõõmustada Pekingi paralümpiamängudel Eesti ratastooli kurlingu võistkonna heade tulemuste üle, siis et taolisi kordaminekuid võiksime kogeda ka tulevikus, selleks on just täna vaja märgata neid tublisid rohujuure tasandil tegijaid ja nendele oma võimaluste piires ka õlg alla panna. Et selleks, et tipp oleks terav, selleks peab ka püramiidi vundament olema väga-väga lai ja just neid uusi harrastajaid, kaasaelajaid, toetajaid on nii nagu spordis, nii ka paraspordis väga-väga vaja. Aga läheme siis vaikselt nende 6 tubli parasportlase ja paraspordi tiimi juurde, kes sellel aastal on oma kandidatuuri esitanud, et osaleda kevadises koolivaheaja liikumisväljakutses ja kelle me oleme ühtlasi siis ka välja valinud, et saaksime neid kõikidele meie huvilistele lähemalt tutvustada. Alustame ühest võib-olla nimekamast ujujast, nimelt Keira Ratturist, kes kogub vahendeid uue võistlustrikoo jaoks. Kaia, tutvusta palun Keirat ja tema tegemisi natukene lähemalt. Jaa, Keira on 17-aastane noor Downi-sündroomiga neiu, kelle treeneriteks on Jan-Joonas Viirpuu ja Brenda Tilk. Jah, Keira sooviks on endale soetada uus võistlustrikoo ja tegelikult ka katta siis treenerikulusid, igapäeva selliseid sportimiseks elementaarseid vahendeid soetada ja ma arvan, et ei oskagi rohkem midagi öelda, et noor, tubli ujuja, kes vajab tunnustust ja tähelepanu. Ja kes on juba ka rahvusvahelistel võistlustel väga ilusaid tulemusi esitanud. Absoluutselt, jah. Järgmine on para kergejõustiklane Remi Märtson, kes ei teegi saladust sellest, et tema unistus on ühel päeval paraolümpiamängudel võistelda ja meil on ülisuur rõõm seda kuulda. Jah, Remi tegelikult osales ka eelmisel aastal meil ja meil on hästi hea meel nüüd näha, et tegelikult ei ole sellist, et ma korra proovin ja siis inimene kaob, vaid Remi treenib ääretult järjepidevalt Tartu spordiselts Kalevis. Tema treeneriks on Madis Paju, kes siis ütleme nii, et igapäevaselt on Remi kõrval toetamas, aitamas. Remi
võistleb nii para kergejõustikuvõistlustel kui täiesti tava kergejõustikuvõistlustel koos kõikide kergejõustikulastega koos. Et see on nüüd küll selline koostöövorm, mida Paralümpiakomitee toob jälle esile, et vahet ei ole, kas sa oled parasportlane või tavasportlane, koos kõikidega sporti teha on kõige edasi viivam jõud. Remi soovib kasutada toetust treeningvarustuse soetamiseks, transportiks treeningutele ja tagasi, kuna ta elab tegelikult keskusest väljas ja osalemiseks ka treeninglaagrites. Et täpselt samamoodi sooviks kasutada seda toetust igapäevase sportimise tegemiseks. Kolmas stipendiumi taotleja on parapurjetamise võistkond, kes soovib osaleda klassis RS Venture Connect Põhjamaade meistrivõistlustel, mis leiavad aset septembrikuus Norras ning Külli Haav on siis nende tegemist eestvedaja. Ja parapurjetamine on selline tundub hästi suur ala ja on ka, et kui võib-olla enamik spordialasid ei nõua nii palju lisavahendeid, siis parapurjetamises on ekstra vahendid, ekstra paadid, küllalt suur taustajõud peab seal olema ja ääretult tore on näha, et Külli Haav on võtnud oma südame asjaks siis toetada kõiki neid puudega inimesi, kes soovivad vee peal sporti teha. Et see on niisugune paras väljakutse, et puudega inimesed saaksid ka veesporti teha. Ja ma arvan, et kui keegi tahab lähemalt tutvuda, siis Facebookis on endal ka oma lehekülg erilised purjetajad, et kindlasti minge vaadake ja tutvuge nende tegemistega. Järgmine kandidaat, keda te saate toetada, on Matvei Seretnitski, 16-aastane paratantsija, varem nimetati paratantsu ratastoolitantsuks. Matvei tantsib nii partneriga kui ka üksi ja tema kogub toetus selleks, et saaks lihtsalt treeninguid teha, treeningutel osaleda ja treenerile tasuda. Ja vähemalt 8x6 soovib Matvei ratastoolitantsu või paratantsu siis treeningutel praktiseerida. Ja Matvei on hästi tublisti esindanud Eestit ka nüüd viimastel kuudel ja ta on üks noorimaid, kes rahvusvaheliselt paratantsimisega tegeleb, täpsemalt siis ratastooli tantsuga ja tema üheks unistuseks on saada endale ka päris enda uus siis spetsiaalne tantsimise ratastool. Praegu, mis tal on, ma võin valetada, aga juba alates 9. eluaastast tal, tänaseks ta on juba 16-aastane noormees ja ilmselgelt võiks ta saada selle toetuse, et soetada endale päris enda uus spetsiaalne tantsuratastool. Samamoodi kuulub kandidaatide hulka Robin Liksor, paraujuja, kellel on eesmärk minna maailmameistri võistlustele ja saavutada seal hea tulemus 100 meetri rinnuli ujumises, aga selleks, et maailmameistri võistlustel osaleda, tuleb kõigepealt ikkagi maailma karika etapil Berliinis vastav normatiiv täita ja alles seejärel saab ennast tõsises tippkonkurentsis proovile panna. Aga väga tore, et Robin on siin kandidaatide hulgas. Ja minul on ka väga hea meel, et Robin on tulnud kandidaadiks. Robin vahepeal olid võib-olla küsimused, kas ta jätkab ujumisega või ei jätka, aga nagu teada, Eesti spordis on nii, et kui sa oled teinud pausi ja võib-olla mõtled, et kas edasi minna või mitte, siis kui tulemusi ette näidata paras ja kui ei ole, siis ilmselt pead sa natukene ennast tõestama, leidma oma vahendeid, et jõuda taas sinna kõrgemale positsioonile ja mul on hästi hea meel, et Robin on selle võistlus para ujumise uuesti selle teekonna ette võtnud.
ja viimaseks veel üks võistkond, kelle arengut on ka tõesti väga-väga meeldiv jälgida nii väljakul kui väljaku kõrval, see on Eesti Ratastooli korvpalliklubi, kes regulaarselt treenib Astangu kutserehabilitatsiooni keskuses, kes hea meelega oma tegemisi arvukatel üritustel tutvustab, kes väga avatuna võtab vastu uusi mängijaid ja kellest kuuldavasti on siin ka spordimaastikul üha rohkem ja rohkem juttu. Ja ratastooli korvpall üliäge ala paraolümpiaprogrammis täiesti olemas. Ratastooli korvpalli klubi samamoodi Facebookis neil oma leht, näete seal nende tegemisi. Viimased uudised nendest on see, et nad võeti vastu täie õiguslikuks Eesti korvpalliliidu liikmeks. Aitäh korvpalliliidule. Nende sõnum on, et korvpall on kõigile, kõik saavad mängida kossu ja ükskõik, kas sa siis teed seda püsti, istudes, rannas, õues, sisetingimustes, et ootavad ratastooli korvpallurid väga, väga uusi huvilisi, neid, kes näiteks enam püsti mängida ei saa, aga see korvpall on ikka hinges ja südames ja jälle taaskord hästi hea meel sellise stipendiaadi üle, kellele siis on võimalus oma toetust jagada. Markus, sa oled nüüd saanud ka täpse ülevaate kõikidest kandidaatidest ja nende lugudest, et need on sellised hästi meeldivad, lihtsad, inimlikud lood ja minu mõelest selles meie liikumisväljakutses leidub ja sisaldubki selline mõnus võlu, et ta on hästi lihtne ja inimlik. Jaa. Mis meeldib mulle eriti on see, et nii nagu ka eelmine aasta, siis sellel aastal jätkub see sama asi, et kaks asja. Et üks asi on see, mis Kaia juba tõi välja, et meil on stipendiaate, kes olid ka eelmine aasta kandidaadid, on meiega kaasas. Ja teiseks on minu arust väga tore, et samamoodi nagu meie spordiklubil on see spordialade ampluaa päris lai, on kandidaatidel täpselt samamoodi. Et ujumisest korvpallitiimini, purjetamine, kõik see juurde, et ei ole üks kindel sportane või üks kindel spordiala, et see teeb selle eriti huvitavaks ka toetaja jaoks, et kui tal üks ala on ikkagi lähedam kui teise, siis ta annab oma toetuse sinna, aga tal on võimalus siit valida ja mida uhkem, seda rohkem ja tutvustame see läbi ka erinevaid spordialasid, et see on eriti tore kuulda. Ja mulle näiteks meeldib ka väike võistlusmoment erinevate kandidaatide vahel, et see annab ka neile võimaluse ise olla aktiivsed, sotsiaalmeedia võimalused on täna väga-väga avarad ja kes rohkem pingutab, see rohkem ka enda toetuseks raha kogub. Et väike sportlik moment juures, eks ole, et sport on ikka see, et kes on kiirem, tugevam, osavam ja nii edasi. Aga noh, see on võibolla natuke väikse huumoriga ka öeldud, et tegelikult on ju ääretult tore, et need inimesed on sellesse nimekirja tulnud, soovivad ennast näidata ja väga-väga kutsun üles külastama paraolümpiakomitee lehekülge kevadisel koolivaheajal ja tutvuma siis paraspordiga üle üldse, mis see parasport on, kes seal toimetavad, millised alad on üldse paraspordis võimalikud, sest et neid on tõesti palju. Näiteks paraolümpia suvemängudel on kokku 22 spordiala, et tegelikult ma väga palju ei teagi, mis asja ei ole võimalik paraspordis teha, et ainukesed, mis ma olen leidnud, ongi enam vähem tõkke jooks ja teivas hüppe, aga need on päris ekstreemsed ka, eks ole, et paraspordis on olemas absoluutselt kõik samasugused spordialad, nagu on klassikalisest arusaadavalt spordis, et näeme ja märkame, et see on meie koolivaheaja väljakutse põhisõnum. Jaa, väga õige. Koolivaheaja väljakutsel on võitjad, kõik on võitjad, kõik, kes läbivad tervisekilomeetrid on võitjad, kõik, kes saavad toetust, meie kuus tublit stipendiaati on kindlasti võitjad, aga on ka veel üks võitjate võitja, nimelt Markus, meil on välja panna üks väga ahvatlev auhind kõikidele inimestele, kes on aktiivsed. Jaa, sellel aastal on meil hea koostöö ja pani õla alla MEFO AS, kes on siis Polar seadmete maaletooja,
ja selle aasta peauhind läheb kõigi liikujate vahel, kes liikumisväljakutse nädalal läbivad vähemalt 70 000 sammu ja saavad osaleda loosis, mille peauhind on Polar Pacers GPS spordikell. Lisaks peauhinnale on meil ka igaaastaselt kõigi osavõtjate spordiklubidega kokkuleppe, et kõik spordiklubid oma liikmeskonda premeerivad veel omapoolsete vahenditega, mis on siis klubisisesed ja nii ongi, et loosime peauhinna ja lisaks sellele klubi loosib oma auhinnad veel. Markus, ole hea, nimeta ka teised klubid, kes on liikumisväljakutse vastu võtnud. Nii, alustame siis loomulikult väljakutsuest, eks siis spordiklubi Nord ja meiega on juba aastaid kaasas algusest peale Tartu Ülikooli akadeemiline spordiklubi, Audentese spordiklubi, jalgpallist FC Flora, FC Ilevadia, sellel aastal liitus Paide linnameeskond ja varasemast on olemas ka Nõmme United ja Tammeka, mis on rõõm, eriti viimastel nädalate valguses tuli meiega kaasa suurim võrkpalli kogukond, Selveri võrkpalli klubi esmakordselt ja varasemalt on olnud kaasas ja nüüd tuli uuesti meiega liikuma koos Raekos ja viimasena sooviks siis esile tuua suurimad spordiklubide ketti My Fitness, et kokku on meid 11 tükki ja kogukond üle Eesti lai. Suurepärane, aga podcasti lõpetuseks võiksime veel teha siis puust ja punaseks kõikidele kuulajatele selgeks, kuidas on kõige parem selle väljakutsega ühineda, kuidas oma läbitud kilomeetrid korralikult registreerida, et oleks võimalik osaleda Polari superkella loosimisel ja samamoodi ka selle, kuidas on võimalik omalt poolt anda väike panus alustavate parasportlaste või paraspordi võistkonna toetamiseks. Markus, ole hea, te ots lahti. Jaa. Kõige lihtsam on kogu väljakutse üldist tutvustavat osa lugeda spordiklubi Nord Facebooki lehelt, kus on loodud üritus. Seal on kõik klubid välja toodud, kõik sammud, mida on vaja liikumiseks ja mida arvestades oled sinagi liikumisväljakutse osaline ja kellel on juba eelmisest aastast olemas, siis kõik sammude mõõtmine käib läbi YouMovie appi, mis ma nagu ennem juba tõin välja, on tänu YouMovie koostööle liikujatele tasuta, lae app alla, vajuta selle aasta spordiklubi, vali sealt endale liikumisväljakutse ja liikumisväljakutse alt vali klubi, kellele sa soovid oma sammud koguda. Ja nii lihtne see ongi, mitte midagi muud aktiveerima ei pea, läheb see käima automaatselt. Aga kõige parem info on olemas spordiklubi Nord Facebooki lehel, ja sealt on samamoodi otse viide ka Paralümpiakomitee stipendiaatidele. Ole hea, Kaia, anna sina väike ülevaade sellest meie kodulehe annetuskeskkonnast ja millised peaksid olema või võiksid olla need annetuse summad. Ma alustan kohe nendest annetuse summadest, et sa mainisid neid viimasena, et tegelikult annetuste summad võivad olla täiesti inimese enda valitud. Jah, me anname seal ette mingisugused soovituslikud, seal oli 10, 15, 25, 5, aga on ka tühi lahter, et vabalt valida, inimene võib täiesti enda südametunnistuse järgi valida selle summa sinna ja valida välja selle stipendiaadi, kes teda kõnetab, valida mitu stipendiaati, kes teda kõnetavad ja toetada siis seda parasportlast või seda gruppi nende paraspordi teekonnal. See info on kõik üleval Eesti Paralümpiakomitee kodulehel. Me kindlasti jagame seda ka oma sotsiaalmeedias. Eesti Paralümpiakomitee leheküljel tuleb valida siis alamleht annetused. Et sinna tekivad kõik stipendiaatide profiilid. Me lisame sinna nende tegemiste kirjeldused, nende lood, me lisame sinna nendest pilte ja videoid, et tuua neid rohkem teile lähemale, et te näeksite, kes need inimesed on, millega nad igapäevaselt tegelevad ja ma arvan, et selle lehekülje külastamine on, võiks olla nii mõnelegi inimesele selline inspiratsiooni ja motivatsiooni allikaks, et
et kui teinekord on tunne, et ma ei hakka täna minema kuskile liikuma või ma ei jõua, ma olen väsinud, mul ei ole aega, mis iganes põhjuseid, et siis külastage seda Paralümpiakomitee stipendiaatide lehte ja tegelikult avaneb täiesti uskumatu maailm, mis jutustab lugusid pärast mida lugenuna, tekib tunne, et vaat nüüd ma lähen küll sporti tegema. Käimas on ju liikumisaasta ja liikuma on oodatud absoluutselt kõik ja just seda me tahamegi oma liikumisväljakutsega eelkõige rõhutada. Just, et liikumisaasta tähe all, siis me toimetamegi selle väljakutsega, selle stipendiumi konkursiga, et kõik liikuma. Liikumisaastast lähtuvalt me muutsime ka selle peaauhinna saamise korda, et see olekski võimalikult lai, et kui sa ei ole maratoonar, aga sul on ikkagi päris arvestatav hulk nädala jooksul koguneb samme, siis oled ka üks nendest, kes võib võita peaauhinna. Väga kena, suur aitäh Markus, suur aitäh Kaia, loodame, et meie selle aastane kevadise koolivaheaja liikumisväljakutse läheb kenasti korda, paljud inimesed ühinevad, läbitakse märkimisväärne kogus tervise kilomeetreid, inimeste tervised on tugevad ja mis samamoodi oluline, et ka meie tublid parasportlased saaksid oma karjäärile uue tõuke. Mida sooviksite veel podcasti lõpetuseks omalt poolt öelda ja kõikidele kuulajatele südamele panna? Sooviks kõikidele kuulajatele öelda seda sama, mis meil kogu selle väljakutse alge eesmärk ongi see, et ühiselt liiguksime, võtaksime oma lapsed, läheksime õue, ei ole halba ilma, mugavad riided selga ja teiseks tähelepanu parasportlastele ja vastav iga ühele võimalusele tee oma väike toetus ja oma püsise parandamise tervise läbi toetad ka parasportlast. Kaia? Kaia kutsub ka üles kõiki liikuma, pöörama tähelepanu siis just sellele võimele, et kui klassikalisel viisil ei ole võimalik liikuda, siis tegelikult kindlasti ikkagi on võimalik liikuda. Kuidagi ikka saab, kui uksest ei saa, siis saab aknast, et kutsun üles mõtlema natukene kastist välja ja mõelda ainult niimoodi, et kui ei saa, siis kuidas saab. Ja tulge välja ja osalege Nordi liikumisväljakutses kooli vahel. Suurepärane, veelkord aitäh Kaia ja aitäh Markus ja loodame, et meil läheb kenasti. Head kuulajad, selline oli seekordne ja arvult juba neljas osa Eesti Paralümpiakomitee ja Õhtulehe koostöös sündivast podcastist Tõelised võitjad. Stuudios olid täna Kaia Kollo ja Indrek Peterso ning Zoomi vahendusel meiega Markus Kamps. Aitäh kuulamast ja uute kohtumisteni! Tõelised võitjad on need, kes nihutavad takistuste kaugemaid piire.